Bob dydd rydyn ni'n gwneud penderfyniadau. Beth I wisgo? Ble I fynd? Beth I wneud? Beth I bwyta? Faint I bwyta? Faint I symud? Mae bod yn iach yn golygu gwneud y dewisiadau iawn. Gall hyn bod drwy bwyta bwyd da, iach, yfed dŵr a bod yn egnil. Be bydd hyn I gyd yn eich helpu I gynnal pwysau iach. Mae hynny'n bwysig, oherwydd pan mae'n corff yn cario gormod o bwysau, mae'n gallu achosi llawer o broblemau. Mae'n gallu achosi problemau iechyd meddwl. Mae hyd yn oed yn gallu achosi I bobl farw'n gynt nag y dylen nhw. Yng Nghymru, mae yna lawer o bobl sy'n ordrwm, ac mae hynny'n broblem. Felly, mae Llywodraeth Cymru eisiau bobl wneud y dewisiadau iawn. Ac rydyn ni eisiau gwybod beth yw'ch barn chi ar hyn. Felly, beth amdani? Beth sy'n bwysig I chi?